Helo a chroeso i bodlediad ddiweddara, bodlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris a Iestyn Thomas. Iestyn, siwr wyt ti? Good diolch. Mae wedi cael penwythnos bant o wneud unrhyw beth, so fi jyst i gwylio llawer o rygbi, so edrych ymlaen. Ie, ti wedi cael penwythnos bant, o'n i lan am un o'r gloch to yn gweithio ar gêm yn Menywod Cymru. Um, nes i weithio fe mas, nes i weithio ar ddwy gêm ar y dydd Sadwrn, 121 o bwyntiau yn erbyn y tîm oedd o'n i'n gweithio ar gyfer, I suppose. A 14 pwynt i'r tîm oedd o'n i'n gweithio ar gyfer, sef Cymru a'r Scarlett. Yeah, dydd anodd. Dydd Falle, hir i fi. falle penwythnos bant i ti penwythnos nesaf. Mae'r pwyntiau falle mynd mwyn gyfartal. Wel, oedd e'n... I fod yn dig, y llai o bwyntiau oedd Scarlett yn sgori, y llai o waith oedd i fi. So, oedd e bach, cydbwyso, ond, bydd wnaeth rhwystredig rhaid i fi weid. O'n i'n meddwl siarad amdano hwn fel rhywbeth o the good, the bad and the ugly fel pe bai o penwythnos diwetha. Nid fel nodi unrhyw pod neu gilydd. Be nes di o'r penwythnos? Rhwystredig yn manau, ond wrth gwrs fel cefnogwr y gweilch. Siwr fod ti'n hapus? Wel, ni'n gwybod fod ti'n cefnogwr fawr o Luca Bigi, so fe'n dda i gweld e yn y flesh, i fod yn onest. A wedyn, 9 munud mewn, mae fe'n sgorio sgar mesymudol, ni'n meddwl, reit, bydd Carwyn ddim yn hapus dyna. Ond ar ôl yna, nath Gwyth dod mewn i'r gêm, cwpl o ceisiau gwych yn y hanner cyntaf, a wedyn mae fel rhywbeth yn ôl i type rhyw ffwrdd, dy'r pac oedd Nicky Smith i dod mlaen a wedi gwneud job yn dda yn wedig yn y scrum, a wedyn wedi sgorio'r cais i gael y pwynt bonus na yn yr ail hanner. So perfformiad dda i Gwylch, ni wedi mwynhau y gêm, mae llawer yn dweud, o, nhw ddim wedi chwarae Zebra, mae Zebra tîm cyffroes iawn, a o'n i'n hoff iawn o'r tri cefn. Mae llawer yn gwybod beth mae Pierre Brun yn gallu gwneud, mae wedi chwarae dros yr Eidal. A wedyn mae dy ti Lorenzo Pani, o'n i ddim yn gwybod mae'r gêm cico fe mor dda. Oedd hi'n 50-22 wedi cico yn 22 ei hunan, i'n meddwl bod o'n eitha dda. Wedyn Simon Gessi wedyn, oedd wedi sgori 2 gais, a ni'n meddwl wedi chwarae dda hefyd. Bach o context, mae fy rhwystredigaeth da Luca Bigi yn mynd nôl i Cerdding Melyn gath yn erbyn Cymru rhyw flynyddoedd yn ôl am ddim fod 10 metr yn ôl. Ond mae hwnna'n hyn hanesyddol. Oedd y triol da Zebra yn wych. Yn dod o Gregory hefyd oedd ei ar y fainc yn sgori 2 gais. Yes, hi yn wych. A fel sy'n sôn, Pani oedd ei gico fe'n... Wel, well na'i daclo fe, na'i wedi hynny ddechrau da. Ond gêm gico fe oedd e'n arf y thrifo y gwelwch llawer o weithiau dros y gêm. Gyda'r gêm fel sy'n sôn am 52. Llawer o geisiau sôn amdano. Mae gen i 9 o geisiau yn gyfan gwbl a ambell i berl o gais yn dod, yn wedig i'r gwelwch. Oedd, mae pawb yn dweud mae tîm oedd Toby Booth ddim yn cyffroes i wylio, mae llawer o waith yn y pac, ond o'n i'n gallu gweld rhywbeth arall dros y penwythnos. Y cais cyntaf di gorffen gan Reuben Morgan Williams, cais wych i fod yn onest, dechrau dy Max Nagy cadw'r pêl mewn yn 22 i hun, a wedyn mae fe'n tipric yn cyfuno, y tipric yn wych hefyd. Mae pawb yn dathlu ei 200 gêm, fod fe'n gêm 201. Even though ni ddim yn deall hwnna ar rhyw adegau, ond ni'n gallu gweld pam ni dathlu fe, herwydd yn gwych a wedi cael sef yn y gêm hefyd. Ond cais cynt yna, y llawer o redwyr tu fewn hefyd, a falle nath Morgan Morris gallu gorffen ei hun, ond y pas un arall mewn i Reuben Morgan Williams a fe'n gorffen bant cais gwych ar ôl dechreuad araf dy'r gwylch. A wedyn mae Matt Prothero eisiau bel yn ei hwylo, a wedyn nath redeg o tua hanner ffordd a sgori wrth chwifo hwyl fawr at y mas o'r Zebra. Ddim y ffordd gorau rhaid i fi gyfadde, o'n i ddim yn hapus iawn o hwnna. Oedd e'n rhoi atgofion o George North yn erbyn Will Genny yn taith y llawr yn 2030, ond wedyn mae'n taflu'r bel i wyneb y maswr gan Matt Prothero, o'n i'n teimlo hwnna bach yn ormod.
Gair am y ddwy chwaraewr hynna ddo, Max Nagy yn enwedig a Matt Prothero. Prothero, wrth gwrs, mae fe wedi bod mas, wel, nath o fethu bron flwyddyn blwyddyn diwetha do, drwy anafiadau. A Max Nagy, mae fe heb cael y clodforeth falle dyle fe, oherwydd mae wedi cael y rhif 15 oddi wrth Dan Evans, oedd yn ymladd yn erbyn Michael Collins am y Cris na diwetha. Be ti'n meddwl am fe fel chwaraewr? O na gyd i dod mewn a wedyn cwpl o flynyddoedd y gol wedi cael anlaf really wael yn erbyn Ulster a credu dim ond hanner awr di chwarae yn y gêm na wedyn wedi mynd bant da anaf a wedyn fe credu wedi dod nôl tymor diwetha falle ddim wedi ffindo ffordd a wedyn dyna ble nath Collins dod nôl i'r Cris 15 ond nawr fe credu mae Nagy wedi dechrau'r tymor really dda oedd yn wedig o dan y pêl uchel, yn wedig yn erbyn Caerdydd yn y gêm cyn tymor, oedd e'n dda iawn. A fi credu mae wedi datblygu yn fwy yn y safle yna. A fi credu mae wedi dechrau yna yn gobeithio, mwy aml. A wedyn dy Prothero gobeithio allan yr asgell. Gobeithio mae'r asesiad i'r pen yn okay. Mae fe ddim allan am rhy hir. Ond ie, dwy chwaraewyr cyffroes, ni wedi gweld yna dros y penwythnos, a gobeithio mae anafiadau ddim dod lan mwy aml, a maen nhw gallu chwarae mwy o rygbi. Ie, nath nhw cael dylanwad mawr ar y gêm. Hefyd, Nicky Smith, wrth gwrs, fi'n siŵr ni'n mynd i sôn fwy a fwy am beth i'r chwaraewyr o Gymru sydd wedi dod nôl a cael dylanwad ar y gêm. Ond Nicky Smith gath ei dylanwad mawr, wel, oedd y sgrym yn mynd mlaen, oedd e'n brif yn gwmpas y ca hefyd, oedd e'n anhygoel, yn sgorau cais fyd. Ond, oedd gweilch, be oedd e, 31-19 ar y blaen ar un adeg, neu cyn i rhywbeth fel yna, a wedyn maen nhw'n rhoi cyfle i Zebra dod nôl mewn i'r gêm. Oedd bach o rwystredigaeth bod y gweilch ddim di gyrru mlaen a felly cael cais arall a rhoi 40 pwynt ac yn y blaen ar y Zebra, oherwydd mae hwn yn tîm cryfa na mae wedi bod, mae fe dal, wel, Zebra yw e, Zebra gatre yw e. Wel, mae falle ddwy dadled y hyn. Oedd Toby Booth dweud falle dyle'r gêm di fod ar ben yn gynt a fi credu dyle fe. Mae'r gap rhwng y ddwy tîm i fod yn onest. Falle dy'r sgôr fel yna, falle dyle'r gweith cario ymlaen a sgôr i ceisau. Credu roedd penderfyniadau nhw i mynd am y cic a wedyn tro nesaf nhw wedi cic o'r cornel. Fi credu yna'n syniadau dda, ond nhw ddim gallu convert y chances na. A fi credu, mae pawb yn dweud, nhw ddim yn chwarae Zebra, ond mae Zebra wedi dod yn tîm dda dros y 2 flynedd diwetha. Ond nhw bron di bydd i Leinster dechrau'r tymor diwetha, a fod e'n mas yn yr Eidal, ond nhw wedi rhoi cwpl o perfformiadau really dda yn catra. Nhw bron di bydd i Gwylch blwyddyn diwetha. Ond nhw bron di bydd i Ulster penwythnos cyn. A colli o 4 bwynt i Ulster, fel sydd wedi bydd i Bulls dros y penwythnos. A ni gyd i gweld beth mae Bulls i wneud i Scarlets yn rownd un. So, mae fe'n falle yna'r gweith eisiau rhoi gêm i ffwrdd yn gynharach, ond mae tîm Zebra, maen nhw wedi gwella yn y pac, mae Scarlets nhw wedi fod yn well, oedd y sgrym hanner cynta yn dda iawn, fod falle mae Garen Phillips yn eitha dibrofiad na yn y reng flan, ond nath Nicky Smith dod mlaen, wedi gwneud job yn dda ar y prop Pentin, y Penrith, ond ie, mae Zebra yn tîm, maen nhw ddim yn mynd i ffwrdd hefyd. Fod nhw'n cwpl o scores i lawr, maen nhw dal yn chwarae y stael na, y stael gyffroes na, a nawr maen nhw wedi datblygu'r pac. Fi credu mae cwpl o fuddugoliaethau yn mynd i ddod i'r tîm na, a fi siŵr o fod maen nhw'n mynd i targedu gemau catre, ond nawr maen nhw wedi rhoi perfformio'n mor dda o ddi gatre, felly bydd mwy o chances dyn nhw na. Ie, mae 4 bwyntiau dyn nhw nawr yn barod. Fi'n credu, efe 12 pwynt gath nhw blwyddyn diwetha rhywbeth fel yna, efe? So maen nhw bron... 11 yn nhw wedi cael tymor diwetha, nhw wedi cael 5 pwyntiau bonus colli, so nhw fewn 7. Ond ie, wel, i fod yn onest, nath tymor diwetha yna'r gweith cael 4 pwynt mewn 2 gêm gyda nhw, so ni gallu gweld fod
tîm oedd falle ni ddim yn sylweddoli fel tîm neu'r gwylod y tabl, maen nhw yn dod yn well. Ie, o'n i'n mynd i weid, mae Zebryd a treian o bwyntiau nhw o flwyddyn diwetha, a mae safle nhw ar gwylod y dabl, wel, chi wedi sôn amdano nhw, y Scarlets. Nes i weid y good, the bad and the ugly. Wel, fi'n credu hwn yw'r gwael i fod yn onest. Mae rhaid dweud, mas yn Africa, mae fe'n mynd i fod yn anodd i bawb. Oedd ambell i dyfarniad diddorol, na weid, neu wedi cael ei fethu, yn fy marn i, oedd cwpl ohonyn nhw. A mae Scarlett heb llawer o wedeiwyr oherwydd Cymru, a anafiadau ac yn y blaen. Ond dal i fod, oedd e'n perfformiad anodd i wylio ar adegau, oedd e? Oedd a rhaid i'n rhoi clod i Stormers i fod yn onest. Maen nhw'n tîm dda. A maen nhw wedi mynd i'r final tymor diwetha. Maen nhw dal di... A mae dal chwaraewyr dda dyn nhw. Fod mae Springboks di chwarae yn y cwpan y byd, a ni sôn ni'n siarad amdano hynna wedyn. Ond ie, mae Ifan Roos dal na. Oedd Paul de Wet i chwarae dda. A wedyn mae Dynami na hefyd. A chi'n meddwl, mae hwnna'n tri chwaraewyr really gryf dros ben. A mae Roos di chwarae i Springboks. A, Clayton Prometheus di sgori cynt o'r Scarlett wrth gwrs. A, i'r pob rhan barthau sy'n mynd i mynd mas i Africa, mae'n mynd i fod yn anodd dros ben. Mae'r gwech top o'r pedwar ar y foment, ond maen nhw'n mynd i ffeindio fe'n really galed ar ôl chwe glad i mynd allan i South Africa. A wedyn mae Leinster dyn nhw'r penwythnos wedyn, so mae'n mynd i fod yn her anodd i Toby Booth, ond mae dreigau allan na diwedd y mis, neu felly dechrau mis Tachwedd, diwedd mis Tachwedd, sori, ond maen nhw'n mynd i fod yn anodd. Fi ddim siŵr bod mae Caerdydd mynd mas na, ond i pob rhan bath, mae'n mynd i fod yn anodd dros ben i cael unrhyw pwyntiau allan yn De Africa. Oedd yn anodd iawn i Scarlett, nhw ddim yn cael unrhyw, ond ddim yn torri linell fantes yn aml iawn, a wedyn o reswm, ond nhw'n cico'r bel i ffwrdd oherwydd nhw ddim yn croesi llinell fantes yn ceisio defnyddio'n ddiffyn, ond oedd hwnnw'n chwarae mewn i ddwylo Stormers, ond nhw'n chwarae Bloom and Cheese a Chelant tu ôl y llinell am ddiffyn, a nhw'n joio'r dydd, oedd cais gwych nath nhw sgori ar ôl i Bloom and Cheese gwrthymosod. Ambell i beth dadleuol rhaid i mi sôn amdano fyd, cos mae Dwayne Peel di siarad amdano fe, y tackle ar Joe Roberts yn gynnar iawn yn y gêm, a wrth gwrs, sa'n gweud byddai'r sgwr wedi bod yn wahanol, ond byddai wedi cael ddylanwad fawr fi'n siŵr, oherwydd oedd e'n tackle rili uchel gan Loader, o'r ongledd fi wedi gweld, oedd e'n edrych fel tackle a gerdyn, a byddai wedi mynd i'r bunker review yng Nghwpan y Byd, wrth gwrs dim bunker review yn y URC, wrth gwrs byddai wedi bod yn dewis i'r ddyfanwr oedd yn gerdyn fel yn gerdyn coch. Bach o siom bod y TMO ddim da unrhyw, oedd wedi gweud bod dim ongled y fe i weld hwnna'n gywir, oedd hwnna'n bach o siom i glywed, ond oedd e? Fi credu ar ôl gweld y uchafbwyntio yna, credu oedd rhywun wedi dweud fod y TMO coms lawr. So, fi ddim siŵr fel maen nhw wedi wneud na. Ond, mae fe'n tackle wael i fod yn onest. A fi credu dyle Scarlett fod bach yn anlwcus dy'r penderfyniad na. Wel, maen nhw ddim wedi edrych arno fe i fod yn onest. Ond mae fe'n... ni gyd yn sôn amdano'r anafiadau i'r pen. A ni'n gweld yn y cwrllys ar foment mae llawer o chwaraewyr sydd cyn di chwarae, nawr di ymddeol, dy problemau wael iawn. A fi credu mae rhaid i ni stopo'r anafiadau yma a taclo i'r pen yn un hawdd iawn i roi stop ar. A mae dyfarnwyr, mae TMOs eisiau mwy o look. Falle mae rhywbeth i mynd mlaen dy'r coms fel nath i sôn, ond dylen nhw wedi edrych ar hwnna i fod yn onest. Fi'n credu oedd y coms wedi cwmpo lawr, a wedyn pryd dath y coms nôl oedd y dyfarnwr teledu wedi gweud rhywbeth fel, ni wedi edrych yma, ond dim yr ongled yn ni. I fi mae hwnna'n yngym broffesiynol dylai'r ongled fyna, a fi wedi gweld cwpl o daclau yn
penwthnos cynta'r USC fi wedi mynd, wel, mae hwnna bach yn uchel, a mae fe heb gael ei edrych arno, a o'i gymharu â gwpan y byd lle mae safon uchaf o dyfarniad, a mae hwnna wedi bod yn flin llaw yn amlwg, ar fi'n sôn am final y cwpan y byd, a chi'n gweld dyfarniadau yna mor agos, a wedyn ddim yn cael ei weld ar gweddill gêm. Mae fe'n od. Ond, i'r Scarlets, be yw dyfarn di o'r bythefnos diwetha? Os modd nhw jyst parco fe, gweud, ni mas yn Africa, mae fe'n mynd i fod yn anodd. Wnaethon ni stryglo, wnaethon ni ddim cael unrhyw beth oddi wrtho fe, ond oedd dim disgwyl i ni, felly ni'n gallu symud ymlaen am flwyddyn, a dim angen i mynd nôl na. Dyna'r ffordd mae rhaid yn nhw edrych yn gweddill y flwyddyn nhw? Ie, i fod yn onest, so mae'n i gweld y dwy gêm gyntaf, fi credu dylai fod target mawr ar y penwythnos yma. I fel kick-start, fel nhw'n dweud, i dechrau tymor nhw unwaith eto. Ond ie, mae fe'n wastad yn anodd mynd allan i Africa, pe bynnag pwy tîm sydd â ti, felly, felly bydd tîm cynta Leinster yn mynd mas na, felly maen nhw'n anelu am dwy fuddugoliaeth, ond fel ni wedi gweld dros y flwyddyn diwethaf, mae fe'n anodd iawn i'r tîm oedd Cymru mynd mas na ennill, a fi credu dylai Scarlets ffocysu yn fawr ar y gêm sydd yn nhw dros y penwythnos nesaf. So mae dwy darbi dyn nhw yn y mis nesaf. Dros y penwythnos hyn, maen nhw'n chwarae Caerdydd, wedyn diwedd mis Tachwedd, maen nhw yn Abertawe chwarae Gwylch. So bydd rhaid nhw ffocysu ar y gêm y gytre yn ymwedig i cael fuddugoliaethau a dechrau tymor nhw unwaith eto. Nw'n sôn am hwnna yn y man, yn y wedi gêm Scarlets Caerdydd, ond final i'r cwpan y byd. Mae'r cwpan y byd wedi dod i cwpla. Siwt oedd y final fel diweddglo? Oedd e'n diweddglo addas ar gyfer y cwpan y byd, ti'n credu? Wel, mae'r tîmoedd felly, fel ti'n gweld Portugal, Fiji, mae wedi chwarae rygbi gyffroes yn nhw. Ond fi credu falle fwy gêm mwy agored yn falle mwy addas am y tournament i hun, ond amdano'r gêm ne rhwng De Africa a Zealand Newydd, oedd e'n wych i fod yn onest, y skill level yn uwch. Falle mae'r tymheroedd, tywydd i fod yn onest, falle di newid pethau, falle mwy o peli di mynd i'r llawr, ond i fod yn onest, mae fel mor tense yna, dim ond un pwynt mewn na yn final cwpan y byd. Fi credu dyna beth mae pawb eisiau gweld. Mae pobl yn cwyno, falle llawer o sgrymiau, llawer o llunellau, ond dyna gêm 10, a mae'r battles na yn mor bwysig i'r gêm fel un. A i fod yn onest, falle mae Zealand Newydd gallu fod bach yn y gryf dy'r cwpl o penderfyniadau, ond i fod yn onest, Hondre Pollard yn wych, a gêm cico fe yn wych, a o ffafti clywed i wan yn dda, yr box, a cael y risg na, dim ond cael un o'r cefnir ar y fainc, a mae fe just i gweithio, fod y cefnir ola na hwyr neu Cheslin Colby, nath De Africa, mae wedi cael yr advantage na'r dechrau cymryd sgôr neu'n fwy yn flan, a mae nhw jyst i amddiffyn yn wych am yr ail hanner a ennill y gêm. Nath nhw. Ti wedi sôn am dywisiadau diddorol, a wych i ni ddechrau dyn nhw. Na i redeg trwy dyn nhw oherwydd oedd gymaint o dyfarniadau diddorol yn y gêm na, a rhai yn nhw fi'n cytuno da, a rhai fi bach yn ansicr ohonyn nhw. Y ddechrau da un o ddim wedi cael ei edrych arno, Ethan de Groot, sy'n gwybod os wedi gweld na, tacl arno fe wedi bwrw'r wynebau, nath nhw gael hwnna'n glancing blow, a bod y ddoi yn wedi plygu. I fi, o'n i'n syni bod hwnna ddim wedi cael ei edrych arno'n fwy manwl. A wedyn, yn symud mlaen, mae fwy o daclau uchel yn anffodus. Wrth gwrs, Sam Cane yn cael cerdyn coch am y dacl uchel y chwaraewr, y dyn cyntaf ddylen ni ddweud, nath cael cerdyn coch yn final cwpan y byd.
Wedyn Sir Glisi tacl uchel ganddo fo, mae fe gath o mond cerdyn melyn. Evan Etzebeth yn cael ffordd heb gerdyn felen o'r fod yn gamsefyll a lazy runner, maen nhw'n gweud, rhedwr ddiog yn Cymraeg. Gyda fe'n eitha ffodus. Cwbl o dacle oddi ar pêl gyda Africa ar ôl llinellau wedi cael ei dorri. O'n i'n meddwl bod nhw'n bach yn lwcus ffynna, chwarae synigedd. A wrth gwrs, ti'n barod y sôn am Colby, dy gedyn fel yn e. Dewisiadau cywir, dewisiadau anghywir. Pa rai ti'n gwybod i dewisiadau cywir yn dy farn di? O ti'n fel, ie, mae hwnna'n gyfan gwbl, fi'n cytuno da'r dewis ma wedi cael ei wneud gan Wayne Barnes ar TMO. Pwy oedd TMO? Tom Foley. Tom Foley. O'n i'n mynd i gwaith ffodais yna, mae fe'n journalist. Gyda mlaen. Mae'n anodd. Fi credu mae'n wedi cael y penderfyniad Sam Kane yn cywir. Fel fi'n wedi sôn, anafiadau i'w pen, mae fe'n tacl uchel a mae fe'n glanio ar y pen, so mae fe'n cerdyn coch, ond i fod yn onest, mae Barnes and Foley ddim cael unrhyw effaith os mae fe'n cerdyn felyn na coch. Mae fe'n mynd i'r bunker, so mae'r ddwy na, maen nhw ddim cael unrhyw penderfyniad a beth yw'r penderfyniad y tacl na. Ond mae wedi gwneud y penderfyniad cywir dy Clisi, mae wedi rhoi fe i cael y bunker review, a mae'r bunker wedi dod nôl a mae'n cadw'n felyn. So, fi ddim yn siŵr yn ar y pryd, herwydd mae Dealande yn taclo'r, fi'n ofio pwy oedd y cariwr Dealand newydd, ond y Dealande wedi dod mewn yn cyntaf, wedyn nath Clisi dod mewn. Syfeia fe? Syfeia? Falle Syfeia. Fi ddim yn quite siŵr, ond mae Dealand wedi dod mewn, a wedyn mae Clisi fel second tackler i pob sôn. Ni'n meddwl ar y pryd, falle yna'n tacl uchel, a wedyn, o'n i roi fel y slow-mo clips lawr, a ni'n meddwl, right, mae hwnna'n agos, hefyd yn, a fi gallu gweld pam mae'r bunker wedi rhoi cariad yn felyn, ond ar yr un adeg fi gallu gweld pam y pobl yn dweud mae fe'n cariad yn coch. Ond ie, mae fe'n un agos dros ben. Fi'n meddwl dyle, cos y beth i cael 10 munud yn y bin, o'n i wedi gwylio'r gêm ar S4C, a oedd Gareth Charles di dweud falle daf hynna, a Gwyn Jones di dweud dweud fod yn cerdyn fel yn ei Etzebeth, a o'n i hollol cytuno. Mae'r rediad wedi cael ei roi gan y Chris Dion, a mae Etzebeth jyst na, mae Barrett i wneud rhywbeth typical. Mae pawb di wneud hyn o flaen, a mae nhw'n just paso i'r cyrff y chwaraewyr sy'n rhedeg nôl, a maen nhw'n ennill y kick-off, a dyna ni'n meddwl dylai fod yn cerdyn felyn. Falle mae'n newid pethau, oedd Etzebeth i gael gêm dda, yn enwedig yn hanner cyntaf dy'r llinell. A ie, mae fe'n diddorol dros ben. Ond mae'r gêm ar ben. Ni ddim gallu mynd nôl a newid penderfyniadau. Fi credu dylai'r bocs di ennill a o'n nhw wedi, a llongyfarchiadau nhw. Ie, fi'n cytuno dy ti, fi'n gwybod. I fi oedd y honglad o Sam Kane, mae fe'n gen yn goch, fi'n teimlo mor blin dros dy fe. Mae wedi cael gymaint o pobl yn gweud dylai fe ddim fod yn tîm. Fi'n cynnwys yn hynny, o'n i ddim yn meddwl bod dylai fe fod yn tîm, ond yn anhygoel yn erbyn y werthon, a hefyd yn dda yn erbyn ariannyn yn y ffrwm gynderfynol. A fi'n teimlo mor flin dros dy fe. Gobeithio mae pawb yn cael o gwmpas cos oedd e'n edrych mor siomedig gyda'i hun. Cylisi dyhongliad oedd bod rhan fwyaf o'r dacl wedi mynd trwy'r corff, fi'n cytuno dy hynny. A wedyn, Cerdyn melyn nhw yna i Etzebeth pob dydd. A sa'n gwybod pam, mae ddim cwpl o daclau o'n i'n meddwl synigedd, taclau oriad y bel, pryd oedd toriad un gan Ffafti Clerc a Tyleia, o'n i'n meddwl, hold on, mae reswm mae wedi gwneud y dacl yna oherwydd os mae fe bel yn dod nôl mewn, mae Tyleia mewn. So o'n i'n meddwl o'n nhw'n ffodus dod yna fyd. Ond, fel ti'n gweud, mewn ffordd oedd South Africa yn heidfe, fi'n gweud Pollard, mae dath e mewn yn gêm yn erbyn Tonga, mae wedi cico 40,
allan o 20 ers ni. A dyna pam oedd e'n mewn tîm, a dyna pam oedd y Africa di ennill cwpn y byd. O'n i'n disgwyl i nhw ennill, o'n i ddim moyn i nhw ennill. Ti'n sôn am foment lle mae rygbi falle'n, wel, seithi hynny'n yn troed. Rwy'n teimlo oedd hwnna foment, oedd y cais na gan Aaron Smith ddim wedi cael ei ganiatáu. Fi'n gwybod oedd knock-on a gan reolau mae hwnna'n gywir, ond o'n i'n meddwl falle oherwydd gen i dwy cymal di bod ers yna, bydde jyst gael ei gael ar fynd. Dyna oedd fy marn i oedd y rheol, oedd os mae 2 gymal di bod ar ôl i'r bêl cael ei knock-on, ar ôl bêl cael ei taro ymlaen, bod dim ots, dim modd i'r dyfarnod teledu dod mewn. Ond, hynny, fi wedi gweud De Africa yn heiddi, a nes i weid De Africa gan bwynt, so fi'n teimlo bach yn hapus da hwnna, ond bach yn siomedig ar yr un pryd, oherwydd o'n i moyn Zeland Newydd i ennill yn ywedig oherwydd bod Tad Sialent Frizzell o Abertawe. Sôn am fwy o bethau rhyngwladol nawr. Fi'n gwisgo tair clien Cymru. Cymru ar y penwythnos yn ebyn Zeland Newydd yn y WXV, oedd e'n un boenus yn dod. Oedd, ie, wel, oedd Johan Cunningham yn really disappointed fan mynd i dweud yr canlyniad. Fi credu falle ar ôl cwbl o fynyddoedd, falle fod gemau hyn falle bach mwy yn agosach. Ond ni ddim wedi gweld Cymru chwarae fel tîmoedd fel mor dda fel hyn yn aml. Fel nath i dweud wrth nos diwethaf, mae fe'n fod yn anodd iawn i nhw cael canlyniadau yn syth. Mae fe'n mynd i cymryd amser. A ni wedi gweld yr penwythnos, mae'n da, mae Zeland Newydd yn, Black Ferns yn i fod yn onest. Maen nhw jyst yn glinigol, fel maen nhw'n jyst gallu taflu pel o gympas. Maen nhw'n wych o rai adegau. A ysmod, dyna'r step nesaf i Cymru i gael gemau mwy agos i'r tîm yna. A gobeithio, mewn cwbl o flynyddoedd, mae gemau ni byth yn cofio amdano fe eto, oherwydd mae Cymru wedi gwneud mwy o datblygiadau a mae gemau mwy agosau yn erbyn y tîm mwy dda yma. Oedd e'n mor rwystredig, rhaid mi gyfadde. Oedd Nel Metcalf, Cerin Felyn yn gynnar iawn yn y gêm, a oedd hwnna wedi costi Cymru oherwydd oedd dim ond 2 yn y 3 ôl wedyn. Jazz Joyce, oedd hi'n arwrol yn amddiffyn, oedd hi atal gymaint o geisiau. Hannah Jones oedd hi'n dda yn amddiffyn fyd, ond yn anffodus, Ruby Twin sgori 4 cais, yr asgelliad arall yn sgori 2 cais. Mae Blaenwr yn dod o'r fainc ysgoli 2 gais. Oedd e'n gêm anodd iawn i Gymru i wylio, a o positives o'n i'n meddwl, oedd gêm cico Lleici George yn dda, oedd e'n braf weld bach fwy o bellter da cico Cymru. Hannah Bluck yn cael gêm ni ddim wedi gweld llawer ohono hi, chwaraewr fel Meg Webb yn dod nôl i Gymru ar ôl bron flwyddyn mas da ACL. Oedd rhai agweddau arbrofol dy'r tîm yma. Sôn am Nel Metcalf, 19 i hi yw ar y cefnwr. Dechrau cyntaf i hi, yr ail rhain, maen nhw, sy'n creu bod nhw wedi wario i ddechrau i rwladu ei gilydd o'r blaen. Dechrau fel Gwen Crab a Natalia John mas. Mae fe'n anodd yn diwe, oherwydd ni'n sôn am datblygiad i Gymru nawr. Fi'n sôn amdano, mae'r Iwerddon di ennill WXV3, mae'r Alban di ennill WXV2, felly mae disgwyl bydd Lloegr bydd disgwyl bydd nhw'n ennill yn WXV1 os ni'n fod yn onest. I Gymru, lle dyn nhw? Lle maen nhw'n gallu datblygu? Fe penwythnos ma'n erbyn Australia, i ddangos datblygiad o flwyddyn diwetha, mae rhaid ennill y gêm yna, ond dos? Fi credu mae'r perfformiad eisiau fod yn un dda. Os maen nhw'n colli'n drwm eto, falle bydd mwy o cwestiynau yn meddwl dyle Cymru fod mewn WXV1. Ond os maen nhw'n WXV2, falle maen nhw gemau falle mwy hawdd. Ni wedi gweld fod Alban
di ennill hynna, ond mae'r Cymru di bydd i Alban cwbl o weithiau dros y cwbl o flynyddoedd diwetha, a fi credu bydd y profiad o chwarae tîm o'n mwy dda yn mynd i fod yn well off yn y dyfodol, yn ywedig i chwarae fe Metcalf, ni'n ifanc dros ben, a mae'r profiad na chwaraewyr fel Ruby Tui yn mynd i fod mor dda, er fod y canlyniad ddim di mynd yn y ffordd ni gyd eisiau, ond fi credu dylai Cymru eisiau perfformiad fawr yn y penwythnos, felly statement performance i dweud, dylen ni fod yn y tournament yma, a fi credu, os maen nhw ddim yn ennill, os maen nhw gallu mynd fel toe-to-toe fel maen nhw dweud i'r Australia, bydd e'n positif, ond os maen nhw'n ennill, bydd e'n wych i gweld, oherwydd mae fe'n real statement wedyn i dweud, right, dylen ni fod yma, a falle mewn cwbl o flynyddoedd, ni'n mynd i fod yn mwy well. Ie, cos ar y foment mae yna gap rhwng pedwerydd a wedyn gap i bumed, sef Australia, a wedyn gap arall i chweched, a wedyn gap nhw'n fwy i seithfed a wythfed. So, os mae Cymru'n gallu bod na yn y pump uchaf a gwthio yn y dyfodol i ddal land a Canada, wedyn mae gobaith i nhw fyd. Newn ni fynd nôl i'r UAC nawr. Nes i weid gwynt y parod i'r glif, wel, hwn oedd gêm wael yn dod e, rhwng y dreigiau a Gydydd. Oedd e ddim yn glasur. Ond un tîm yn fuddigol, o'n i disgwyl gêm gyfartal, so o'n i falch i weld un tîm yn fuddigol o leia. Well, the prediction Super Brew fi wedi mynd yn mor dda, a wedyn o'n i wedi rhoi Bulls i ennill a La Rochelle i ennill yn y top 14. So oedd hwnna fel downfall fi am y penwythnos y ddwy tîm na. Ond o'n i wedi rhoi Caerdydd gan 8 a nhw wedi ennill gan 7. So o'n i'n agos dros ben. Ond ie, fi'n hoff iawn o gemau fel tyn, fel ni wedi gweld yn y cwp yn y byd. Gemau mwy agos na, felly mwy o densiwn, ond ie, yn anodd trio pigo pethau allan o'r gêm Dreigiau Caerdydd. Y gwynt i wneud bach o problemau ddwy dîm, yn ymwedig yn yr ail hanner y Caerdydd, yr Dreigiau, llawer o meddiant, a nhw'n chwarae yn y mannau cywir, nhw jyst ddim di twyn y cyfleon na. Oedd Caerdydd di sgwri cais allan y dim byd, chip dan O'Brien, wedi cael ei seithi lawr, a wedyn mae'r bel yn glanio i Teddy Williams, a mae fe jyst wneud un pas i Grady, a mae Grady llawer o gyflymder, a mae fe gallu sgori yn hawdd. Mae fe'n fel setback i Dreigiau. Yn ymwedig ar ôl dylen nhw wedi ennill yn erbyn Caeredin, a maen nhw ddim. A nawr maen nhw wedi colli eto, a mae Jared Rossa yn mor anlwcus dy'r bwnt na, y dechrau'r ail hanner. Mae fe just yn anffodus. Mae fe'n aros i'r byrdd glanio i fyny, a mae fe ddim, a wedyn mae fe'n mynd lawr i pigo'r bin lan, a mae fe just colli bach o momentum dyfa, ond ie, mae fe'n buddigoliaeth dda i Caerdydd, mae wedi ennill 16-17 yn erbyn y Dreigiau nawr yn ylynol. A ie, mae Caerdydd yn mynd i fod yn hapus iawn dy'r fuddigoliaeth, fod ddim yn gym a perfformiad dda. Ie, yn aml gemau fel na yn cael ei ddewis gan foment o athrylaeth neu foment o gamgymeriad. Fi'n credu foment o gamgymeriad oedd e. Nath Caerdydd cymryd y cyfle'n dda iawn. Dwylo dda dan Teddy Williams a cyflymdod dan Grady. Jared Rossen, fy marn i, mae hwnna'n gamgymeriad ganddo fo. Mae fe bach yn anlwcus, ond mae rhaid i sgorio ceisio fel yna. Mae rhaid. Ti'n esgellio'r ofri, ti'n esgellio'r broffesiynol, mae rhaid sgorio hwnna. Ie, mae fe bach yn lwcus, ond mae Cabango yn llithro pryd mae'r cic yn dod mewn, so mae fel free run to the try line, ond mae fe bach yn lwcus, ond dyle fe di sgori. Un oed yn just aros am y bil mynd dros y llinell wen, a mae fe just rhoi dwy lawr yn y fe, mae fe'n gais, felly dyle fe'n neud na, ond yn anffodus mae fe ceisio pigo'r bil lan, a dyna ble mae fe mor anlwcus iddo. Ond mae cwpl o perfformiad dda yn y pac dy Caerdydd. Liam Belcher di chwarae dda fel capten.
oedd Seb Davies di wneud job yn fel wythwr, a Shane Lewis Hugh di wneud job yn y clo hefyd. So, yeah, fod yn gêm fel falle wael neu rwystredig i'r dwy tîm oedd, mae dal falle green shoots of life na. Un sydd wedi syrrannu yn y cefn fyd yw Cam Wynnet, gath e chwarae ar y gêm, oedd e'n wych yr wythnos cynt yn erbyn Benetton fyd o dan y pel uchel. Mae fe wedi cael dechreu'r flwyddyn dda iawn yn ywedig o feddwl oedd cyn dymor o'n i'n feddwl falle bod e Jacob Beetham da'r Cris 15 a mae Cam Wynnet wedi ddangos, wel, di roi ei lawe lan fel pe bai a gweud fi dylai cael y Cris ma am y dyfodol fian o leia. I'r dreigiau, lle maen nhw'n mynd o fan hyn, oherwydd ti wedi sôn nawr, nath nhw gollin dyn i Garedin, gêm felly dylen nhw wedi ennill. Maen nhw wedi colli cym dyn eto yn erbyn Caerdydd. Maen nhw'n mynd mas i Munster wrthos nesa. Penwythnos ma dan ni weid, sori. Mae dau Flanagan yn sôn bod 4 o 5 cym cynta gytre, a bod nhw angen wneud Rodney Parade yn fortress oedd y gair Saesneg dyddiau dde. Wel, rwy'n colli dwy nhw. Nawr, mae fe'n dechrau edrych yn anodd iawn i dreigiau? Mae nhw trefili Munster yn y penwythnos nesaf, a wedyn chi nôl gatre, ond mae Leinster dod i Casnewydd, so mae hwnna'n mynd i fod yn gêm anodd. A wedyn mae'r gwylch yn dod i Rodney Parade y penwythnos wedyn. So, Ar ôl na, mae nhw yn Defrica. A wedyn mae taith i Defrica dyn nhw, so mae fe'n anodd iawn. Mae nhw falle mwy ffodus ar y gwylch ddim yn ennill yn Rodney Parade, mae fe fel well-known fact, ond mae ddwy gêm nesaf nhw, dy'r tîmoedd o Iwerddon, mae fe'n fod yn anodd. Wedyn ti Derby, a wedyn ti bant yn De Affrica cyn y gêmau Ewropeaidd. A chi'n meddwl, a nhw'n barod fod mae dim ond 2 gêm, chi'n falle meddwl pryd mae'r bryddigoliaeth nesaf mynd i fod. A yn anffodus, ni'n net y dreigiau yn barod, a mae fe'n anffodus, fel nath Flanagan dweud, maen nhw'n eisiau troi popeth, gemau catre fel Fortress, a wedyn, a fi'n credu, a wedig dy'r newyddion o'r haf, dy'r take-over yna, fi'n credu mae'n barod ar ôl 2 gêm, mae fe'n anodd iawn i'r dreigiau. Mae fe bach o deimlad o'r un peth flwyddyn yn gobeith sy'n lladd chi o ran cefnogwyr y dreigiau. Be am y gweilch penwythnos ma? Maen nhw mas, maen nhw gytre yn Lundain. I heb sôn am hwn o'r blaen ar y pod yma, dy fan di, Iestyn, am y gêm yma, wrth gwrs, bach o gefndir iddo fe, y reswm yw oherwydd lle nhw ddim ware yn stadiwm Swansea.com, maen nhw ddim yn gallu ware fyna. Maen nhw ddim yn gallu ware gyda mae'r nol neu'r brewery feed hefyd yn brysur. Ond Llundain, y reswm hynny yw, fi'n credu mae pawb yn cytuno, y reswm yw oherwydd bod llawer o De Affrica, bobl o De Affrica yn byw yn Llundain a gallu mynd i'r gêm. Ond mae fe'n mynd i fod fel gêm oddi cartre i'r gweilch, ydw e, mas yn Llundain? Odi, ni wedi gweld y Sharks pryd nhw mynd i chwarae Quins yn Europe. Oedd llawer o cefnogwyr De Affrica yna, a fi'n credu dy'r gweilch, mae'n profiad gwahanol. Fod mae fe ar y nos Wener, mae fe'n wir yn anffodus i'r cefnogwyr o De Cymru sy'n moyn trefili lan, ond fi'n credu oedd trafodaethau i cael y gêm ar y dydd Sadwrn, a wedyn mae gêm arall rhwng Cymru a Barbarian ti wedi dweud rhywbeth amdano hynna yn anffodus, so mae'r gêm wedi fod ar y nos Wener sydd yn anffodus i'n y cyfnogwyr, ond mae fe'n, fi'n credu, oddi ar y cae, mae fe'n profiad arall o just fel exposure i'r cyngrair, mae llyged newydd i gweld ar y gweilch, a mae llyged newydd ar y Sharks, a mae llyged newydd ar URC yn hollol. A fel ni wedi gweld dros penwythnos, mae fe'n anodd creu unrhyw fath o fel atmosphere yn Swansea.com. Yn ywedig fel mae'r torf yn llai nawr, dim ond 3,000 o bobl yna.
Prynhawn dy Sadwrn i gweld gêm gwych yn erbyn Zebra, a ni'n meddwl, mae hwnna'n is iawn. Ond mae fe'n opsiwn i mynd y ffwrdd o rygbi Cymru, yn ywedig dy'r penwthnos pryd mae Cymru'n chwarae babas. So yeah, fi gallu gweld pa mae pobl yn grac dy'r penderfyniad. Fi yn nawr ar mae fe gêm o'r nos Wener, fi ddim gallu trefili lan e, ond yeah, fi credu mae fe'n o ddiad ar y cae, mae fe'n gyffroes iawn, mae fe'n just lleoliad wahanol, a mae fe felly tynnu mewn mwy o cyfnogwyr yn wedig, wel, mae llawer o Gymru mas yn Llundain, a wedig mae falle un o ddwy pobl de Africa, falle mae'n cyfnogwyr gwell, ddim yn siŵr, ond ie, gallen nhw. Fi'n gwybod hwnna'n gobeith fwy na gwir. Be yw cyfle nhw? Wrth gwrs, mae fe'n mynd i fod yn hyd yn oed fwy anodd nawr. Bod nhw bant o gytre yn ware. Yn gemau catre yn erbyn De Affrica, mae'r gweilch heb wneud yn ffôl. Maen nhw heb ennill pob un, ond maen nhw heb bod yn y gemau, yn y blynyddoedd cynt, maen nhw wedi bod yn agos iawn. Ond mae'r Bulls, mae'n mynd i fod yn gêm anodd iawn yn dweud, mas yn Lundain. Ie, mae fe'n debyg i cwpl o flynyddoedd yn ôl, y gweilch di dechrau tymor fuddugoliaethau yn erbyn Dreigiau Caerdydd. Wedyn nhw wedi chwarae Sharks yn gatre yr un penwythnos yma. A pobl yn dweud, maen nhw 2 gêm allan o'r 2. Mae chance really dda yn nhw. Dy'r 3 allan y 3. Ddim llawer o internationals dy'r Sharks yn othos yna. A falle bach o cyffron yn nos Wener yn Abertawe. A ni'n meddwl, falle mae chance o 3-3. Wedyn mae bod Chamberlain dod allan cwpl o golau adlam, a ni'n meddwl, mae Sharks i wneud na. Ond ie, mae'r gemau yn erbyn tîm o De Affrica yn wedi catre, mae wedi fod yn gemau gyffroes, i fod yn onest. Bulls yn yr un tymor, diwedd y tymor yna, byddai'n gêm wych, cymod, rhwng Gipia a Luke Morgan ar frwydyr diwedd y gêm di seilio pwynt bonus, a gwyth di ennill y shield gan bwynt niddoedd, a wedyn, wel, tymor diwetha, ni wedi chwarae Lions, Catredd, oedd gwyth dyled i gwyth di ennill na, ond nhw ddim. Ond, ie, mae fe'n i'w fod yn anodd gyda unrhyw tîm De Affrica fel nes i dweud yn gynharach, ond ie, os maen nhw gallu fel rhoi stranglehold yn y pac, a nawr ni wedi gweld falle rai o olwyr dangos i doniau, ond fi ddim siŵr dy'r anafiadau, herwydd y Dom Morris di mynd bant, oedd Prothero wedi cael asesiad i'r pen, so falle maen nhw wedi bod bach yn deflated na, ond mae wedi bod yn anodd iawn yn wedyn ar mae Sharks, ond gobeithio mae'r contingent y Springboks na, maen nhw gyd dal yn yfed, beth bynnag maen nhw'n yfed, a maen nhw mwynhau ennill cwpan y byd. Ie, fi'n siŵr. A'r gêm arall i USC, wel, mae fe'n un dydd a gêm Cymru Barbariad, sef dewis wirion, fel bod honest. Ond anyway, Scarlett yn erbyn Caerdydd. Ni wedi sôn bod Caerdydd wedi cael buddugoliaeth nawr, wedi cael 2 gêm agos, wedi ennill 1, colli 1. Scarlett wedi cael 2 gêm o ddim yn agos a colli 2. So, pwy sydd ar fwy, wel, siwr o fod Caerdydd sydd ar fwy o hyder yn mynd mewn i hwn. Yeah. Ond o lan y match-ups, rwy'n ti'n teimlo allu gêm fynd? Mae momentum dy'r Caerdydd ar y foment, fel ni wedi gweld y canlyniadau, ond mae fe gêm gytre cyntaf tymor dy Scarlett, a fi siŵr bydd dwi'n pil eisiau performad dda, yn wedig fel mae fe'n gêm gynta, ond fi credu mae'n fod yn agos iawn. Wy'n i ddim yn siŵr faint o'r, wel, ni'n mynd i colli llawer o tîm Cymru, sy'n mynd i fod yn anffodus iawn i ddwy, ar gweilch hefyd, maen nhw'n colli Nicky Smith, so ond i'r ddwy tîm na, mae'n mynd i fod yn anodd, a mae'n mynd i fod, mae'r cyfnogwyr o'r ddwy tîm jyst eisiau cyfnogi nhw, fod pethau
ddim wedi mynd yn dda dros y flwyddyn diwetha, a fod gêm Cymru ymlaen. Just mynd i'r Parc Ysgalet a just cefnogi ddwy tîm. Os chi'n dod o Caerdydd, tri lawn, chi'n bo'n Caerdydd i ennill, dylech chi cefnogi'r tîm cant y cant beth bynnag. A mae fynd i fod yn anodd. Gobeithio ni dal gallu cael gêm dda, so mae'r Ysgalet, mae dyn nhw chwaraewyr ifanc iawn, fel i wedi gweld Archie Hughes a Eddie James. A wedyn mae Caerdydd, ni ddim yn siŵr beth mae'r anafiadu'r Alex Mann, ond yn anffodus, wedi ar ôl wythnos diwetha, fe wneud i dweud o'n ni'n hapus iawn i gweld ei ddechrau, mae'n mas da anaf, ond ie, mae'n mynd i fod yn anodd i roi amcan yn hyn. Fi ddim yn siŵr, mae'n mynd i fod yn gêm agos iawn. Ie, ti'n mynd i eistedd ar y ffens ar hwnna, fi'n gallu gweld. Ie, cwbl o frwydrau unigol ddiddorol. Ti'n sôn am Eddie James yn erbyn Ben Thomas, felly mae hwnna'n mynd i fod yn neu Willis Halaholo, falle. Mae hwnna'n diddorol iawn i weld. Triol, mae hwnna'n wastad yn ddiddorol. Wrth gwrs, Tom Rogers, gen i weld os mae fe'n iach i wario dros Gymru, ond falle rhywun sy'n mynd i wario yn y triol. Mae Johnny McNichol yn gallu wario yn diwedd, so fydd e'n erbyn Cam Wynnet, falle, fel cefnwr. Bydd hwnna'n diddorol iawn i weld. A hefyd, fel mae fe wastad yn, y tri blaen. Rhys Care yn wario fel prop pen rhydd, fi'n siŵr fod, yn erbyn rhywun fel Sam Wainwright a Wyn Jones. Gen i weld pwy deith yn ben a ennill y frwydr honno. I fi, hyn y dymor o'n i falle mynd i weid Scarlett, ond nes i weld cyn gêm gyntaf dymor, oedd Caerdydd i roi, oedd buddigoliaeth Caerdydd yn y cym dymor, a fi'n gwybod y cym dymor i'r cym dymor, ond ddim disgwyl Caerdydd i ennill hwnna. A dod nôl â buddigoliaeth o'r Scarlett, a bydd hwnna'n rhoi bach o bwysau fi'n credu ar dwi'n pil os maen nhw'n cael y buddigoliaeth yna ar ôl rwy golled mawr iawn. Ti'n moyn rhoi amcan neu ti'n moyn aros ar y ffens? Fi jyst i cael y sgwad, y carfan Cymru sy'n chwarae ar y penwythnos lan. So, fi just skimio trwy, so os mae llygad fi ddim yn edrych ar y camera, ti'n gwybod pam. Ond, mae'r Scarlett i colli hadi a plymdri o'r gêm just gan maen nhw'n chwarae am Gymru dros penwythnos. A wedyn mae Caerdydd yn colli Domikowski a Zarati. A Teddy Williams fyd, so mae fe'n anodd i dwy tîm. Ond fi credu mae Peel yn mynd i gael falle rhywbeth mwy allan nhw, oherwydd mae fe'n just gêm gynta gatre, nôl adre yn Llanelli. A fi credu Scarlett mynd i ennill gan rhyw sgôr, felly 5-7 pwynt, rhywbeth fel yna. Wel, bach o anghytuno rhyngddo ni. Oedd unrhyw anghytuno dy ti am y dewisiadau ar gyfer chwaraewr y flwyddyn a tîm y flwyddyn ac yn y blaen gan World Rugby? Ni ddim eisiau darllen mwy amdano hyn, ond o'n i'n eitha hapus gweld sef fe ennill y chwaraewr y flwyddyn, herwydd oedd e'n wych nos Sadwrn. A fi credu os oedd un chwaraewr ddim eisiau fod y tîm di colli, dyle fe fod Adi Safeia. Peter Steptoe yn ail. A wedyn falle Jody Bart yn trydydd. Ond ie, mae'r tîm na yn diddorol. Fi credu mae llawer o pobl ar y cyfryngau cymdeithasol just i edrych o'r cwpan y byd a dweud, ble mae so-and-so. Ond... lle mae chwaraewyr De Affrica yw'r cwestiwn fwyaf fi'n credu. Un o De Affrica. Ond, wel, yn ystod y haf, nhw wedi colli Senat newydd yn nhw oedd i gatre. Nhw bron di colli ariannau'n gatre, bydd rwy'n canlyniad fawr. Ond, oedd eto beth i thi. Fi falle Peter Steptoe yn anlwcus dros ben i fi wedi dweud trydan ddodd yn lwcus. Ond, edrych ar y tîm oedd Ffrainc di cael falle un neu ddwy mwy. Ond os chi'n sefydlu'r awards yn Ffrainc, falle chi roi cwpl mwy o Ffrancwyr mewn neu just to please the crowd. Ond ni wedi gweld y werddon, wedi ennill y 6 glad yn dechrau'r blwyddyn, so falle dyna pam mae wedi cael
5 chwaraewyr yn mewn na. Ond ie, jyst mae'n dweud, Jesse Creed i chwarae dda dros Cwpan y Byd hefyd, felly, os oedd falle gemau Cwpan y Byd, bydd dyle fe fod mewn na. Ie, oedd cwpl dy fi. Fi'n fan enfawr o taig ffylong. Fi wedi bod ers oeso, fi wedi gweud sawed waith dyle fe di ennill chwaraewr y flwyddyn yn fy marn i, y flwyddyn enillodd Johnny Sexton. Ond i fi Franz Malherbe yw prop gorau'r byd ar y foment. Fe yw'r un sydd... Mae fe ddim yn rhoi ciciau gosb i ffwr. A fi hwnna yw swydd prop pen rhydd yw ennill ciciau gosb a ddim rhoi nhw i ffwr. Yn sgrym neu yn yr ardal rhydd, a mae fe'n neud hwnna pob tro, mae fe'n gyson. Mae neb yn sôn amdano fe herwydd mae fe ddim yn cario'r bel fel falle Tupou neu Furlong neu Antonios yn gallu, ond fe mor alluog yn yr ardaloedd tin, fi'n credu mae fe'n heiddi ei le. Wrth gwrs, Marks yn teimlo'n flin dros y fe o gyda'i anaf, ond falle allwch chi sôn amdano fe yn ystod dechrau'r flwyddyn. Ond wedyn rhan fwyaf nhw'n fi'n cytuno. Chwaraewyr fel Bendiaki oedd yn anhygol yng ystod Cwpan y Byd. Antoine Dupont, fel mewn o'r pobl yn sôn, wel, pam mae fe fyna, ond mae fe wedi bod yn anhygol yn ystod y flwyddyn fyd. A ti'n sôn, wel, 3 ôl, yn ywedig gyda sgellwyr, ti'n methu gwyno ar dwy asgellwr, nhw yw asgellwyr gorau'r byd ar y foment, Penno a Will Jordan, a Ramos wedi cael flwyddyn anhygol iawn. Ond ie, fel fi'n gweud, fi'n cytuno, oddi ti fe fel chwarae'r flwyddyn hefyd, a gen i weld beth wneith digwydd dar menywod penwythnos ma ar ôl y WXV. Fi'n credu ni wedi sôn am bron bopeth heb law am gêm Cymru yn erbyn y barbariad. Ni wedi sôn am hyn yn gyflym iawn, oherwydd ni wedi gweud yn beth y broblemau sydd ar gêm. Mae llawer o broblemau ar gêm, a pam mae fe'n cael ei ware, a mae'n cael ei gware ar yr un penwythnos ar gêm Derby, ond pwy ti'n edrych ymlaen i weld y fwyaf yng Nghrys Cymru y penwythnos yma, sydd felly heb gael cyfle yn ystod Cwpan y Byd, neu heb gael y cyfleon bod nhw wedi gobeithio ar gyfer yn ystod Cwpan y Byd? Fi ddim yn siŵr. Fi'n credu mae fe'n dda i gweld Mason Grady yna eto. Mae mwy o cyfle i fe sy'n cael mwy o amser yn y Cris yna. Mae fe'n dda i gweld i aff pen i cael ei gêm fforwel, wrth gwrs. Mae wedi fod yn chwaraewyr gwych dros y flynydde. Fi'n credu mae'r tîm yna, felly ni wedi gweld llawer o, ni wedi gweld Eliti, Dewi Lake dros Cwpan y Byd. Mae fe'n diddorol gweld Leon Brown nôl. Fe ddim wedi chwarae llawer yn erbyn Caerdydd. Ddim llawer o impact. Dwi'n credu nath Cari ennill cic gosb o sgrym yn erbyn e. Ond ie, mae Teddy Williams yna. Mae cwbl o chwaraewyr ifanc, mwy gyffroes. Mae wedi gweld y Sam Costello, mae rhywun o dau yna hefyd. So ie, mae'n diddorol. Ni wedi gweld llawer o chwaraewyr yna o flaen. Mae Gatlin ddim wedi rhoi unrhyw un newydd mewn yna. A wedyn mae ti tîm Barbariad sy'n gweld Eddie Jones a Michael Hooper yn siarad i gilydd eto. Ie, gen i weld am y tîm yma, yn wedig ar ôl, wel, yn ôl y stôn, mae fe ddim wedi cael ddod mas yn gyfan gwbl bod Eddie Jones wedi gadael swyddau ta Australia. I fi'n edrych ymlaen, gobeithio i weld bach fwy o Kai Evans yn wara, fi'n credu. Bydd hwnna'n diddorol i weld dros Gymru. Tîm Plumtree wrth gwrs hefyd. Os mae fe'n gallu cael y rheng ôl yna, da Jack Morgan a Aaron Wainwright, mae hwnna'n rheng ôl diddorol iawn ar gyfer y dyfodol i Gymru, a maen nhw'n gyd 26 ac iau, felly 25 a iau. So maen nhw gyd yn ifanc iawn. A wedyn, ti'n sôn am felly chwaraewr arall. Leon Brown, mae hwnna'n gen i weld, os mae fe'n ffit, mae fe heb wara lot i Gymru oherwydd mae ffitrwydd ddim wedi bod yna oherwydd anafiadau ac yn y blaen. A i fi, yr un diddorol iawn, wrth gwrs, yw Sam Costello. Mae fe wastad y rhif deg i Gymru, wastad rhif deg yw'r un sydd dan fwyaf o bwysau, ond fe bydd rhif deg siŵr o fod Cymru wrth ni ddod i gwpan falle Cwpan y Byd, ond y chwe gwlad o leia oherwydd bod Dan Bigger a Gael Franscombe yn gadael, a, wel,
Oni bai bod rhywun fel Ioan Lloyd neu Will Reid yn gallu rhoi dan bwysau, fe bydd yr opsiwn cyntaf i Gatland yn mynd ymlaen. Unrhyw beth arall ni moyn sôn amdano cyn i ni adael Iestyn, fi'n credu ni wedi delyd y bron popeth. Oedd ni'n neud amgymiadau am gymryd eraill URC, ond ni just gadael dy'r gym Scarlet. Wel, fi'n credu wnaethon ni ddweud heb ddweud trwy gweud bod nhw'n gymau anodd iawn i, wel, dreigiau. Fi'n credu ni wedi gweud bod hwnna'n mynd i fod yn gêm anodd iawn yn erbyn Munster. Falle holled, fi'n credu ni'n gweud yn eitha gysurus. Ond i bai bod nhw'n gallu rhoi sioc i ni, a wedyn y gweilch fi'n teimlo'n eitha debyg, yn enwedig bod y gêm, wel, cartre o'n oddi ar gartre. Mas yn Lundain, so'n siŵr amdano ti. Ie, mae fy'n fod yn anodd. Fi credu just gweld y perfformiad yna o cwbl o flynyddoedd nôl yn erbyn y Sharks. Oedd y gwelch ti cael dychrau ddau tamor wedyn nath Sharks dod yn niwl, a fel bach o reality check mewn ffordd. A fi falle maen nhw'n mynd i digwydd unwaith eto, ond mae gwech eisiau sort allan y dechreuad i'r gêm. O'r dwy gêm gyntaf, maen nhw wedi ildio 39 o bwyntiau cyn maen nhw wedi sgori pwynt cyntaf. So, na, 37, no, 39, ie, 39, nhw lawr gan 12 nefyn Zebra, so, ie, mae'n fod yn anodd, mae'n rhaid i dechrau mwy gyflym, pwy yw'r, falle mae'n rhoi gêm mwy agos, ond fi'n mae Sharks yn ennill gan rhyw 10 neu 15 pwynt. Ie, fi'n mynd i wneud un amcan arall, a fi'n mynd i roi bach o sioc. Fi'n gweud Cymru menywod yn curo Australia. Sa'n siŵr os mae hwnna'n mynd i fod yn gywir, ond fi moyn bach o obeth, a fi'n mynd i weid e. Cos mae ffydd dy fi bod y tîm yn cryfhau, ond dyma'r foment i ddangos efo'n gedi. A fi'n gobeithiol iawn bydd Cymru yn gallu cael y buddigoliaeth yna. Heblaw am ni, diolch yn fawr rando, a gobeithio bod chi'n mwynhau gemau ola ddi half ben i Gymru, a wel, Alan Jones, wrth gwrs, ni heb sôn amdano fe, mae fe, gem ola fe yn Stadium Principality hefyd. Felly, diolch yn fawr o rando. Diolch yn rando i'r hwn ar Spotify, Apple nawr fyd, fi'n gwneud YouTube, mae fe bob man, a dilyn ni. Ni wedi mynd worldwide, apparently, so, yeah. Sa'n mynd i ganu Mr Worldwide Pitbull, ond anyway. Ni wedi mynd dros y byd i gyd. Ni, wrth gwrs, ar gael y pob man, a dilyn ni gyfryngau gymdeithasol fe Twitter, ni'n eitha, ni wedi bod yn tweeto dros y penwythnos. Tweeto neu exo i wedi nawr, posto efe. Posto. Welly fi ddim wedi mwy. Diolch fawr o rando, a gobeithio dros y penwythnosau nesaf ni gallu cael rhyw fath o rhywun arno i drafod y gemau yn y dyfodol, a diolch yn fawr o rando, a diolch i ti, Iestyn. Diolch.